K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Toja' naq eb' li tenamit ke'xpatz' re. K'a' put ru tento tqab'aanu? Kichaq'ok ut kixye reheb'. Ani wanq wi' li raq', chixk'e junaq re li maak'a' raq'. Ani wanq xtzekemq, jo'kanaq ajwi' chixb'aanu. Wankeb' ajwi' aj titz'ol toj ke'wulak rik'in chi kub'siik xha'. At aj Tzolonel, k'aru tento taqab'aanu? Ut a'an kixye reheb'. Meepatz' xb'een li taqlanb'ilex wi'. Wankeb' ajwi' aj puub' ke'xpatz' re. Ut laa'o, k'aru tento taqab'aanu? Kichaq'ok a'an ut kixye reheb'. Maak'a' teemaq' re anihaq, mexjitok rik'in b'alaq'il aatin ut k'ojk'ooq leech'ool rik'in leetojb'al. Li tenamit yo'oon wankeb' ut chixjunileb' yookeb' chi xk'oxlankil sa' xch'ooleb' ma maawa' ta laj Jwan li Kriist. Kichaq'ok ut laj Jwan ut kixye reheb'. Laa'in ninkub'si eeha' yal rik'in ha', ab'an chalk re li q'axal nim xwankil chiwu laa'in, li moko ink'ulub' ta xhitb'al xk'aamal li xxaq. A'an tixkub'si eeha' rik'in Santil Musiq'ej ut xam. Ak wank chaq xk'anjelob'aal sa' li ruq' re xyamtesinkil li xch'oxleb'aal, tixk'uula li xtriiw sa' li xk'uuleb'aal, ab'an li xk'imal tixk'at sa' xam li maajoq'e taachupq. Jo'ka'in naq laj Jwan yo chi xch'olob'ankil xna'leb'eb', ut rik'in naab'al chik chi aatin naxye li chaab'il esilal reheb' li tenamit. Raatin li Qaawa'. Sa' xch'ool li qatenamit.